Me qaib qus tiag tiag, qaib qus no. Tus no quaj quaj na, tus no quaj zoo heev ntag, quaj qus na. Noob qaib qus, saib puas muaj neeg nyiam zoo nkaus no xwb. Qaib qus tag tag li. Ko taw ces dub nciab xwb. Tus laus mas 100 percent kiag tus laus. Tus no zoo nkauj dua tus tod yom. Thiab tus no me. Yeej tsis muaj qaib qus lub neej, tsis muaj kas ev tis, tis dai ev tis xwb cas. Coj ua tso peb tos na, nkauj tiag. Tsis coj pov nws tsis quaj yom. Qaib qus. Nws laus ces lawv coj mus dib ces tuaj zoo kawg. Nkauj thiab. Yeej tsis muaj hnub tis yuav dai li. Es tus no yog zag ib yau tus tom ntej tom los? Los yog tib zag? Yau los? Nkauj tiag. Niag me nkauj tom los yeej yog ob tug no cov muam, tus no tus muam kiag na los? Tab sis phaum no tsis tshua tseem heev yom. Phaum tus loj tom no. Ko tw ces tsawg tiag tiag zoo nkaus no qaib qus no. Tag kis no koj muab ntes tsis quaj yog no yom. Txog qaib dib tsawv tsawv thiab. Niag laus ces laus qaib qus tab lawv muab txuas qaib dib lawm. Quaj ces tag nrho qaib dib qaib qus. Cov twj ces tsawg tiag tiag. Yuav loj yam niag ntawm no yom. Ntawd ces zoo nkauj tiag. Cov loj qua los tsawv koj qaib qus haj yam nyiam. Nkauj tiag. Nim no koj tseem dua nim no. Nim no nws yog qaib qus nws. Koj thaum luaj no ces tseem dub nciab. Qaib dib mas qua heev. Yog qaib dib ces hawj heev ntag. Tab niag tom no tseem dua no. No li muaj me ntsis qua lub suab tseem qaib qus tab cov xis txawv lawm. Tus no thiaj tseem dua tag nrho no qaib qus li lawm. Kuv lam yuav niag no soj, yuav lub suab na kuv mas kuv tsis ua hais qhov zoo nkauj, yuav lub suab xwb.